Bueno, otra cosa interesante, hablando de todas estas proyecciones que tenemos para la medicina del sueño, entonces, y dada la amplia experiencia que hablamos de docencia mixta, virtual y presencial, que vienes desarrollando desde hace muchos, muchos años por toda Latinoamérica, cuéntanos cuáles son los próximos proyectos, los más inmediatos que estás teniendo, para que la gente empiece a prestar atención y contactarse. Sí, sabes, Marisa, qué bueno que me lo preguntas, porque cuando yo recién salí me di cuenta que había pocos lugares de entrenamiento para otorrinos en los campos del sueño, y pues bueno, uno busca dónde aprender, y pues es complicado cuando no hay algo bien establecido. Entonces, unos años después, me di a la tarea de tratar de englobar en un área un lugar de entrenamiento, y hicimos en el 2014, propusimos a una universidad de México un entrenamiento que en México es llamado diplomado, en Estados Unidos y en lugares de habla inglesa le dicen fellowship. Es un entrenamiento que inicia online, es mixto, desde esa época lo hacíamos así, con una base teórica intensiva de un mes, con reactivos y con temas de lo básico del sueño, estudios de sueño, diagnóstico diferencial, todo lo que se necesita para empezar en esta área. Y después vienen 3 meses aquí a Monterrey a acompañarme en las 2 unidades, en la del hospital público, donde se imaginarán una cantidad gigantesca de pacientes, en el hospital, en mi clínica privada, donde ven cómo se maneja el paciente de manera privada, y pues me di a la tarea de conseguir todos los equipos de diagnóstico que hay, desde polisonografías, polisonógrafos completos, hasta estudios cardiorrespiratorios o simplificados, en todas las vertientes que hay, para que ellos conozcan todo el sistema que hay para el diagnóstico del paciente, el abordaje, la exploración del paciente, la titulación del tratamiento de primera elección, el conocer las diferentes tecnologías, las diferentes marcas que hay de CPAP, por qué esta es esta, por qué es esta la otra, el conocer los sistemas de software, los sistemas de telemedicina, y nos ha ido bien. Tenemos ya 15 generaciones de egresados de todas partes de Iberoamérica. Hemos tenido alumnos de España, de Argentina, de Chile, de Colombia, de Perú, de Panamá, República Dominicana, de Venezuela, de Ecuador. La verdad que es una experiencia muy, muy, muy interesante el que vengan otorrinos, no nada más recién egresados, sino otorrinos también que ya tienen tiempo de haber salido a entrenarse en esta área, en el abordaje, en el manejo, cómo lo vas a hacer, para ser como una puerta de entrada. Yo siempre les digo a todos que esto es como una puerta de entrada, no es ya terminé y ya finalicé un entrenamiento, no. De hecho, les digo que después de esto o antes, también tomar un curso de medicina del sueño, un curso de polisonografía, un curso de fisiología. O sea, esto es como que uno de los múltiples cosas que puedes hacer, pero como es a diferencia de otras áreas, es la exploración de la vía aérea superior, es el ver al paciente en vivo en los procedimientos que hacemos para optimizar el uso del CPAP, en las cirugías de vía aérea superior que se hace por lo general en niños. La apnea del niño es muy quirúrgica. Los niños sindromáticos con apnea, con problemas importantísimos de macroglosia y problemas obstructivos, pues tienen que estar conmigo en el quirófano, tienen que estar con nosotros aquí cuando atendemos al paciente. Por eso tuvimos la idea de hacerlo mixto. Tengo un grupo de maestros adjuntos de todas las especialidades que me ayudan
charlas online con otros maestros de otras partes del mundo, y la verdad que es algo divertido y es algo que me ha traído muchas satisfacciones. Tú conoces a muchos de mis egresados, que te los mandaba así, te van al de Marisa, y la verdad que hemos hecho un equipo muy padre, y hemos visto cómo se desarrollan personalidades desde que eran estudiantes o residentes de otorrino, y ahora son profesores y son maestros, y los ves dando charlas, y eso yo creo que es muy satisfactorio para nosotros. Entonces, este diplomado en desorden respiratorio del sueño, rinología y rinología aplicada de la Universidad de Monterrey, esta es mi 15ª generación. Ya tenemos armada la generación del 2021 y 2022, aunque obviamente con esto de la pandemia pues ha habido muchos cambios, se imaginarán. Hemos tenido que modificar mucho la manera de atender al paciente con todas las medidas de seguridad. Las endoscopías las hacemos muy diferente como las hacíamos antes. Las cirugías tenemos otros protocolos. La titulación de CPAP es totalmente diferente. Aunque se empuja mucho a que se hagan estudios en casa del paciente por lo de la pandemia, pues nosotros ya teníamos esa tendencia a hacerlo en la casa del paciente. Entonces no fue tan diferente adaptarnos a las nuevas circunstancias de la pandemia. Pero a los otorrinos que están interesados en eso, me pueden mandar un correo electrónico, pueden solicitar informes, y si están queriéndose entrar en esta área, pues una de las maneras es buscar dónde se ven pacientes, y creo que pudiéramos pasar un buen tiempo aquí, ¿verdad? Entonces, eso es lo que hacemos en el diplomado de desorden respiratorio del sueño y rinología aplicada de la Universidad de Monterrey, aquí en mi ciudad. Y la verdad que espero, los que tengan interesados pueden también venir un rato, una semana, 2 semanas, a ver qué hacemos, y después ya sabrán si se vienen a Monterrey. Sí, les gustó. Muy bien, por algo se empieza. El asunto es empezar, lo importante es empezar, así que todos ya saben cuál es tu formación, tu nivel de ofrecimiento de formación, que es fantástico. Sí, por supuesto, con tantos años ya uno tiene el placer de ver a los que fueron estudiantes y egresados ya por allí haciendo sus propios grupos, o sea, haciendo el efecto cascada, que es lo que necesitamos y que necesitamos amplificar, porque se precisan muchos médicos y grupos de sueño todavía, muchos. Así que felicitaciones por toda tu labor profesional y docente, y bueno, sigamos adelante y colaboremos, que es la mejor forma de potenciarnos. Muchas gracias. No, gracias, Marisa. No, y uno de mis mejores recuerdos fue cuando te acompañé a tu diplomatura en Pereira, y que ver a todos tan metidos en su área, de diferentes especialidades, diferentes áreas, encontrarme varios de mis exalumnos ahí contigo. Yo creo que eso es muy bueno, y hay que seguir haciendo eso y haciendo equipo. Muchas gracias, Marisa. Totalmente, muchas gracias.